Pasim maus, sindaun, sindaun. Ol nau i stap wantaim mipela long dispela de. Testing. Testing. Hepi Ista long yupela olgeta, ol pipel bilong Moonville eria, go long Niol, Betultem Mun, Hatem Sikin, go antap long Bukading, kam na go antap olgeta long Musulmin, mi lukim sampela kam stap. Bikpela, also, ol lain husat i gat sampela long Tumolbil kam stap. Mi tok bikpela amamas long dispela moning. Em Ista wiken na Papa God em mekim gutpela taim long mipela kam bung olsem. Also long dispela moning mi tok bikpela amamas long education manager, husat em i kam wantaim mi long dispela moning. Also, laik givim luksave long contractor, husat em i putim ap dispela infrastructure, dispela classroom, bikos long em na mipela olgeta kamap tude. Sapos dispela classroom i no go antap, mipela no inap kam hariap olsem. So mi laik tok tenkyu i go long contractor, mi tok tenkyu go long Benjamin na ol famili, husat i no wankain skin olsem mipela, ol waitpela skin, i no blakpela skin olsem mipela, but ol i givim wok misin na kam i stap long ples olsem Parkville na givim wanem kain sevis ol i givim kam inap nau. Mi harim em tok ples na insait long mi em wanpela kain amamas kisim mi. Insait long mi wanpela kain amamas kisim mi. Na yu save, em i no kam klostu long Australia o New Zealand, em kam long Amerika. Amerika em i no klostu. Long kam long Amerika, kam long ples olsem long hia, bai ol i save tok close to 24 to 20 hours long balus. Na yu mas go long wanpela ples, go long narapela ples, go long narapela ples, inap long yu kamap long hia. Na em i no kam long Mosbi stret long hia, o Mosbi tu yu no inap kam hariap tu. Olsem na long kain man olsem long kam givim sevis olsem mipela long hia, na point of communication, na point of wok long misin, na also long point long ol sevis long kam insait, em bikpela samting mipela mas amamas na lukautim ol kain ol man olsem. So mi laik tok tenkyu long Benjamin na famili, ol councillors, ol pipel bilong dispela hap eria. Nau mi kam sindaun long hia na mi proud, mi gat bikpela amamas olsem yupela change. Taim yupela change, em change tu stat long kam insait. Change long kam insait nau. Mi stap long hia na mi lukim planti ol smati na planti population em i gro narapela kain. Taim population em i gro olsem, em wok bilong mi lida long mas driman long wanem samting bai mi kam na givim long hia. Yes, sir. Yes. Taim population i no gro, bai mi no gat driman. Na bai yu tu no gat driman tu long karim population tu. But taim sevis gavman i kisim kam, bai yu tu amamas. Olsem na tude, long sanap long hia long Depakpit Primary School, em first time long history bilong dispela skul, long wanpela minista memba bilong Telefomin long kam sanap wantaim gutpela infrastructure. Dispela em i wanpela bonus na wanpela gutpela samting long community na pipel bilong hia. First time long history. Long gutpela infrastructure tasol bai ol pikinini bai kisim gutpela skul na save bai go long pikinini long kamap tisa, engineer, pilot, na ol dokta. Sapos i no gat gutpela classroom, pikinini sindaun na teach, bai level bilong education bai stil i no inap go antap yet. Olsem na, long tingting bilong mi, olsem memba bilong yupela, em education long distrik, taim mi kamap memba, em namba wan priority long Telefomin distrik, bikos mipela stap long remote place. Mipela no gat gol, kopa, no gat narapela samting, but saveman tasol bai kisim mani, na tru saveman tasol bai kam senisim dispela ples. Olsem na mekim education em i namba wan priority kam inap nau. Gavman tu bai long changim policy go kam tu, na demand bilong infrastructure tu bai long go antap, helpim long skul tu em go antap, but mipela lida tu mas painim we long helpim, hau bai mipela kam long helpim. So long dispela moning, em memba i kam. Dispela moning, em education manager kam. Dispela moning, em kontrakta kam. Na dispela moning mipela kam na stap wantaim komuniti. I gat fopela lain save mekim wok i kamap insait long komuniti. Fopela lain. Namba wan, em memba bai putim mani. Bat taim memba bai putim mani, upon long polisi na wok administration bilong education department. Na kontrakta bai kam. Taim kontrakta kam, em wok bilong komuniti long wok wantaim kontrakta long make sure sevis mas man. Taim kontrakta kam na yu komuniti yet i no wok, sevis bai yu no inap lukim. Sampela taim, yu komuniti i mas mekim wok, na gavman bai kam na givim yu mani. So mi laik tokim yumi pipel bilong Yapsi LLG, olsem mi no nupela man. Mi man i stap wantaim yu, mi man slip wantaim yu long Munbil, mi slip long Bosolbin, mi slip long Niol, mi slip long olgeta hap bilong Atbalmin, Yapsi, na mi save hau yu stap, yu kaikai wanem kain kaikai, dring wanem kain wara, wanem kain haus yu stap, em mi save. So mi kam long en, yu toktok long mi long wanem kain samting yu mas givim mi. Em mi yet save pinis, mi plen pinis long het bilong mi. Sapos mi no bin wokabaut, mi no bin slip long hia, bai yu ken tokim mi. Sapos nupela man, tupela samting, wan bai yu kisim dispela samting, bai yu no inap kisim dispela samting. So bai yu kisim, sapos em man save long yu. Sapos nupela man, bai yu no inap kisim dispela samting, bikos em no save long yu. Na em no save long ples tu. So skelim dispela tupela toktok. Man i stap wantaim yu, save long yu, bai givim yu dispela. Man i no save long yu, stap wantaim yu, em no inap givim yu dispela. Yu givim vot nating, yu salim vot nating, man i no inap kam na givim yu dispela. Bat man mas kam slip wantaim yu, kaikai wantaim yu, na yu save long en. Yu givim vot, em tru tru bai yu lukim dispela kain samting. 5 years bilong mi, by 2027, at least sampela samting long hia especially, i mas sampela go antap. Long next dispela mun, April, em tude first day long April. That's why mi kam long givim dispela project bilong yupela olsem, em Easter gift, i kam long yupela pipel bilong hia. Easter gift. Long dispela mun, bai mipela setim date bilong opim military post long Tumolbil. Military post long Tumolbil. Na also Tumolbil tu i nidim classrooms. So infrastructure em i really, really poor long Yapsi. That's why planti mani mi putim kam insait long Yapsi LLG. So bai mi continue long sapotim yupela long try bildim moa gutpela infrastructure so that wanpela de bai yu mas compete wantaim ol lain Telefomin na Oksapmin. Telefomin na Oksapmin. So also mi mekim long hia, em mipela putim 5 million long ol lain long bak junior high school, em pinis long dispela mun tu ol kontrakta bai stat move in. Ol lain long tamblo long Oksapmin Lower High School, Junior High School tu, 5 million ol tu bai go in. Progressive work. Secondary school tu i stap. Eliptimin em stat tu skul tu go insait, Mianmin tu skul go insait. Man, olsem wanpela classroom em i go antap. But em i no first na last. Because plan bilong education ol i tok, bai yu mas bildim sikspela classroom. So, Munbil bai yu kisim tupela moa double classroom, long kisim sikspela classroom, na sikspela moa teacher house. Na mi no lus tingting long Bosolmin. Taim yu kisim long hia, em Bosolmin tu, em man tu i stap. So Bosolmin tu dispela kain classroom i go antap pinis. Because em save long mi, na mi save long em, so hau em stap mi save, so mi mas givim em tu. Sapos em no save long mi, na mi no save, mi no inap givim em. So Bosolmin wankain tu. So next time nau bai mi plan long go in long Bosolmin long opim wankain classroom. Nau yumi tok Niol. Okay, Niol em next on the list. Bat ol schools i stap pinis long en, bai mipela stap putim infrastructures. Bat ol nupela ol schools kam long en, papa mama yu stap wok long push material na statim skul pastaim. Taim mipela pinisim olgeta infrastructure bilong olpela schools, then mipela kam in long. Oke, mi bai katim sugarcane long soim olsem dispela classroom em i open. Long tumora Tuesday, ol pikinini ken go insait long dispela classroom. Na mi officially opim long 1st April. Em i wanpela Easter gift mi givim i go long pipel bilong Defakpil Primary School. Wantaim dispela, bai mi officially katim dispela. Yeah!